emiliselwe phezulu esulwini nasemhlabeni ezansi. Wathi usungazikhonza ezo zinto, usungazinqule ezo zinto, ngokuba mna Yehova ndinguThixo onekhwele. Masindulule Gildas lena inkonzo yanamhlanje ngokuvuma kunye sonke elaculo kulamaculo wasekhaya ngama260 ethi ndiyakhala kuwe Nkosi bawo ingcwele ndive kobu buxhwayiba ndive ekweneni kweli lizwe. Ndiyigusha ndalahleka mandifunwe ndibuyiswe, ndiyoyika kulamawa mandilandwe ndigoduswe. Ndaphambuka emendweni ndalushiya ufefe lwakho kwezintanabuzo zimbi sendayele ndiyatshona. Enkungwini ekufeni phuma langa lolungiso, mandingene endleleni ndilubone usindiso lwakho. Ndipheleke mkhululi mawundiphathelele kuwe, kobo bumnandi ndakuhamba nawe ndize ndingadinwa. Ithi verse yokugqibela xa iyotshona, sikucele Sister Mbombo usiyaleze le nkonzo kuThixo, uthi kulungile na ukuba sibe lapha. Ngoko ndingahamba nawe kosenofefe ndiwenyuka amaqhina neentsungu zezimnyama. Hymn 206. Yakhala